Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Ti bisyo ni Dodong. Inutil, sadot. Manulaang dayta kadagiti birngas ni Dodong, ijay lugar da ubing. Ni Dodong ti ama ni Lonlon. Makuna akasingputan nga ubing, iti nasao a lugar. Gapo ta malaksit, iti kinatulnog na. Kanayon pa'y daytoy at tumultulong iti simbaan, ijay lugar da. Iti maysa nga aldaw, ket. Naggapwam manunaya, sika, Lonlon. Timulong aklangan nagdalo sa simbaan, tatang. Na, apay di ka agpampanunot, nga ubay. Ijay ayat ipagnana edam, taday jacket din ti daldalo sam, ha? Ha? Oy, sika nga ubing, ha? Iti sumaro na makita ka pa mapan ijay. Talaga makaraman ka kanya. Tandaan am dayta. Hala, di kan agliday, apok. Di mo ikaskaso di amam. Tanagalas ti aramid na nukas di anak kainom. Apay ngamin nga dati arak, Lola. Jak man mo't amaw kadagiti nakaduktal nga garamid iti arak. Awan mo't tinasaya at nga itdanday ta. Ngam no apay ana imbinto dakit den. Lola, kasanon nga dayta? Jakon makapan simbaan, tay parit matan ni tatang. Nay apay kumaadi ka mapan, apok. Siyak ti makaamaw. No kaungat na ka ti amam, numapan ka simbaan. Siyak ti sumango ken kuana. Sana pa nakibiyang pari Dodong. Di ka kadimasyan iti putot mo? Ah, Tunggal mabartag ka, kanayo nakaungat mo. Anyaya ti basol na kan ka. pare, saan ko bibiyangan ti pamilya ma? Isa pang simlaeng. Di nakmat bibiyangan itar aramidag iti pamilya, tapno nasayat ka kanya. Ay. Diyak kaya tigas ta pare. Ang mga numadantay ti parekot. Si kamat pari Dodong. Kinunak mo ten. Nagdamagaklaeng. Sana ka makibibiyang. Alagi din. Aginom talaan yan. Tapno mapunas tirurod mo kanyak. Nabartag ka manan asin mangpat, Dodong. Oy, Lid, ha? Di ka sumanaw. Ang mga arabisan ka. Ay, unay kamutan. Apay aya akasta ka. Di ka sumanaw kung naklangarodan ka. Ha? Sige. Di ako nagsaw. Agsarda nga kon, Dodong. Nakaturog nga tan ni tatang. Nagliba sa karimor di tabalay. Itay nang kungongungtan na ni nanang. Diyak nga mika. Nagtawdan dyan nagpasit at di makanangawag itinagan ko. Siya, tinangawag kan ka. London. At dito'y sa kanan. Ha? Ala, nagbasit na parso ha? Di ka agbutang kanya. Lasing pata. May saang akayam. Di ka agbutang. Nanang, mabalin ka ta dumaga sa kidisimbaan na malpas ti klase? Ay, sige anak ko. Ngam di ka agbaybayag ijay Ang mga numaaman ti amam. Katnoan niya ti aramidan na kan ka. Nanang, di ka agdanag. Alangarod anak ko. Oo, alaamon ato'y balon mo. Tamapan kan. Ang mga numaladaw ka iti eskwelaan, anak ko. Sige nanang, agyaman na. Dwindita, ang mga nagbutang dagiti makakita kan kay eskwelaan. Di ka agdanag. Lonlon. Sikalaan ti makakit-kita kanya. Ha? Day ka ti agpaiso. Kan, sikalaan mat ti makangag kanya. No agsahuak.
Aya? Nood nga ron makakita kanyak itang agsasao bayat ti panagnak. Ang mga nonya pa ti panunutan da. Saan ka nga agdanag? Numariknak nga adda masabat ta. Wano, no adda sa bali a tao. Ipagatkan ka. Tapno among. Itikas ta. Saan dagiti a panunutan? Asa bali gaya man ti mapaspasamak ka. Len, anak ko. Kidawag nga an usam ko mati asawa, ma. Nanang, Makitak ti rigat mo iti den na ni Dudong. Sika ti nakakaasi amang banggad para iti pagbiagyo ken para iti panagadal ni Lunlon. Idinto ta di asawam, dahi talagin inom ti aramiden na. Kanayon nga da iti ay andag iti barkada na. No adda basit matgadan na nga karpintero, inom nan. maanusak nanang. Ngamno kabilan na ko ni Dodong. Jaklaan mon. Ha? Amangan no ikuyog kon ti anak mi, kat panawan mi. Anya, ay saan kumamot ah? Di kagdanag. Jakmot itulok akabilan na ka ni Dodong. Ikarik dayta, anak ko. Apay, anito'y tinapanam. Lunlun. Dito'y kaamangan iti panggal daw. Uwin tap na dayuak ka dagiti padak no bing. Tapos saan da makita ng agsasauwak nagmaymaysa. Aywan, anya. Narigatan, mamamanda nga dagayam gayim kong ansisit. Ang mga nagbutong da. Nasing patakmat. Apay ngay, akabutang da. Saan ta may baga, asaan da nga agbutong ka, duwin dita. May mayatin ti kastoy. Maliklikan tat anyaman ang mapasamak no bilang laang. Naimbag na nakita ka dito, Ikolas. Oh, apay ka di, Dodong? Makain inumak nga ron. Ngayon dito lang ti kwartak ni. Oh. 20 pesos? Iso lang nga ron dahil ti kwartak. Ha? Anya ngay, naiunam ka di wano saan? Ha? Kuwa, wine. Nayuna ka. Sikamat. Mabalin kaya apahin, Dodong. Kasta. Oh, alang nga ron doon na. Naiunam mo, tayong kagumatang iti inuman ta. Talaga mawawak iti arak. Naimbagtadda ka na ko. Ay na, nagdanagak. Kunak no umunapay ang makaawid jay amamngamsi ka. Ha? Apay mabutbuteng ka, nanang. Nakitak ngamin nga aday jay paraangan dakulas ni tatang mo. Agin inumanan. Anya? Day tati agpaiso anak ko. Iso amadandanaga nak itay di ka pa'y simangpad. Ala, saan nabalin, nanang? Di ka nakdanag? Adak mo't hindi di balay? Saan mo't siguro nga agungot ni tatang? Amam, Lunlun. Masyanak kada kayo, nga kina. Ha? Duwin dita? Amok aparikot yu ti amam. Kan, kabutang dagiti agindag dito lugar yu. Tanaluko. Nang runa, no nakainom. Un nga ro, duwin dita? Isa tong galagak iti simbaan. Kanayon nga ikararag ko asapay lakuma, tagbaliwan ni tatang ko. Kayat mo, nga agbaliwan. Un Mabitla ang Lunlun ala, apay akilat nga to sa nga buting arak iti sangot Di ka agtanag, Lunlun. Siyak ti makamo. May salangan ti aramidam. Siguraduam ang makainom ni tatang mo. Itinagyanday ka abute ti arak. Kalpasan na. Awan ton ti parikot yu kaninanang mo. Nangalaan ngay ni Dudong iti sangabuti nga arak nga ininuman na di ta kusina. Jakman amo nanang. Imot nan samot asim mangpad. Anya, ay napo. Nabartek lang arudon asim mangpad. Nga maadapay la imot na nga arak. Nakabutbut ang ngarod nanang. Sapay sumanao itay simangpad. Hanggang nakaululi magmutan anak ko. Basta diyang kaya tag talaglatan.
Am-ammo tayo ni Dodong no nabartag. Di kagdanag, anak ko. Saan ko nga itulok apagaramidan na kayo iti dakas ni Dudong? Siyak ti makaammo. Twindita, naturong na tinadagos ni tatang ko, apaman anainom na ti arak. Nakaskas dawa. Sigod na sumanaupay no kasta na bartag. Nimita, naturogan na dagos, apaman nga inibus na ti sa nga buti nga arak ang naggapukin ka. Inton bigat. Awanan ti parikot yung kaninanang mo. Ha? Patyanak, lunlun. Isama ni Ipudita. Makaturog kayon iti nasimbang nga kina. Uray dagiti kalugaran nyo. Awan ton ti kabutang da. Di ka maawatan, gayam. Basta agdalag ka kanya. Lunlun. Awanan ti parikot yung. Naibag ta nakaring kan, Ling. Bakit? Apag iso, nakaluto ako. Dodong? Oh, apay akitahin na kitikasta. Kung amin. Mas daawag. Tasigod-sigod ano na bartag kay tirabi eh. Arak adagos ti sangwam no itikas ti nga agsama. Ngam ita, nagluto ka pa yan. Bakit? Kasla mabaliktadan ti rusok ko no makaangot ak iti arak. Diyak kayatan ti arak. Anya? Uy, bakit? Ilunlunod kon ti arak. Jakon tumimtim apulos. Saan la anilin tinasdaaw, iti kalaat a panagbaliw ni Dodong o Bing. No di kat nasdaaw ti amin a kalugaranda. Ngamkit di, nagbalinda a naragsak, tasaanan asadot. Inutil, kantiprong ti sigod at tao akabut-buteng da. Tangamin, naikatan anamimpinsan ti bisyo ni Dodong. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.